Ma? To pini dak niphai 17, ya, chingtu, pining lethot tame dak Charchi Trisek along kachikimo aphansi pini tame nangbarlo. Lasi pini ilitum kachethan pon nangji jasemet akenangsot alam abang neli lasonsi puji ho. 2005 aningkan hala khei khei angbong kacharvo alam. Laso kacharvo alam abangke non isi pini ningduk alam abang lahelo. Kopi athe, koson athe pensi laso kacharvo kedokok ma, lapen komatsi kechokche ma, halatum aphan kosonsi kangsai ma, halaso angdeng abang leledet. Lasi English pen kipu incomplete pu laso abangke ilitum chikimo angdeng abangke pini isi pen langdamlo pote neli ning ingsamlo pusi neli pudamji athema, hala nangkecheng pen kachikimo abang dak ingarpik. Sitame pini arni an abangke dak penang arat atum abangke song pen chenglok, rong pen kechenglok, jongjung pen kechenglok, ha det longri nangchari atum pen kechenglok, pirthe ta dak abangke pini abang pen chikimolo, lapen anparta me dak nangkele un-e an atum sitame ahem ahem pini arni kangsam milur kekai pon atum thek pon longji. Lasi la abangke si kachikimo angdeng abangke neli ning ingsamlo pusi neli puji. Sitame laso kachikimo along abangke isi keplengpledet abangke lahelo, bohet pen kachethan dam alam abang lahelo. Komat kopi koson ajoine pensi ilitum dak kacharvo nangkok ma, lapen hala kacharvo nangkok athe abang ri pamesi, ko hala kechokche atum aphan tarli pamesi kangsaiji aphan abangke pini arni anta plengpledetlo. Lapen pini arni anta Assam a Chief Minister ha Tarun Gogoi pen chenglok pini non Himanta Biswa Sarma anta laso aphuthak abangke tarli phu nangji pu abangke anghu pen barbedetlo. Lasi det longri kachari atum aphan tame kaike tame rat pensi ingdoi nangji, lam pithe nangji, la letik keklem ke lasonsi theklong he. Lasi neli pudamji pu abangke la non hala 2005 aningkan dak dai avepin pen apran kachi-o nang atum aphan jongsi ahok ahak, ha sining rengme along jongsi ahok ahak aning pangsamjin pen itum padodun nang pu matha pulo tangte lake atovar isivetlo. Halaso aningkan ahut komat atumsi kechokche ma halatum aphan ingsaisi la abangke ingsai pamesi itum laso aning kangsam abangke papleng unji pusi neli ahin pen matha. Ongdung atum abangke non dak Charchi Trisek alongsi apran chi-o nang chotbon pusi kematha atum do, ahokpet alamlo, sitame ladet kali, Langmili along ta do, lasonsi along kaprek kaprek adim sitame ilitum areng ahu kesonang ta do, laso ahut, laso aningkan ahut abangke. Lasi laso abangke Karbi Anglong adang isi isi la abangke kesung kephonang kadokave dolo. Lasi Langmili along sitame hadak abang kachikimo along esomsi, haladak sitame kachikimo angdeng kedeng ponji aphan abangke neli ahin pen abangke choningri ponlo. La abangke non kecheng abangke kachari atumsi klemvek nangji pu alam ave. La abangke ilitum hamphang asong pajongjung pen sitame hadak abangke kachikimo along e abang esomsi hadak ta pangcheng nangpo pusi neli ahin pen abangke choningri ingtung. Lapen mo pejo pejo pen abangke dak kachari abangphu bangphi atum sitame hadak abang ardi ensi alon pimuchot pusi neli ahin pen ta ningthelo. Isi alam dothulang, la 2005 aningkan apran kachi-o nang atum aphan abangke isi compensation dak CEM akehai, dak council penlo, laso kipi do, laso compensation abangke ladak Charchi Trisek along apran kachi-o nang atum det dera along kaprek kaprek atum sitame itum kepho atum dolang apotsi la abang amen kadokave pu ri tarli pame pen hala kadokave aphanta kipi kepachetangji aphansi neli ahin pen tame choningri dunlo.